Balagi ang naarestar dagiti sospecha iti panagtatakaw kariti na duma-duma alug lugar iti Region 1 iti panakaysayangkat ti checkpoint iti bisinidad ti Cabugao, Ilocos Sur. Gapu iti napintas a koordinasyon iti biyang ti Philippine National Police iti Region 1 ket natiliw dagiti mapapati nga hold-upper iti naysayangkat a PNP checkpoint iti bisinidad ti ili ti Cabugao, Ilocos Sur. Kalpasan nga intimbre ti Provincial Director iti probinsya ti La Union tinagluganan dagiti hold-upper adaytoy ket maysa a Toyota Innova. Well, sir, umuna-una sir, dahito iti resulta o produkto iti nainget nga panagkikinamayet o coordination, collaboration iti amin nga PNP units nga involved iti dahito nga operasyon. May kadwa, dahito iti may bunga may pakita nga napintas nga bunga na dahito programa iti PNP nga kasimbayanan. Datay community mismo iti nag-opresyar iti tulong da iti kapulisan dahil dati dadong mga nang TED iti informasyon iso nga natiliw tayo dagito yung suspect iti panagtakawan iti La Union. Ti nakatiliw dagiti suspetsa ket naala iti ikutda dagiti nagduduma nga igam karaman dagiti nagduduma met abala pakairamanan ti maysa a Granada ken maysa a supot ti mapapati a Shabu. Naalaan tayo iti sidong da sir iti duwa nga caliber 45, maysa nga caliber 9mm, maysa nga Granada ken maysa nga pakete iti mampapati nga Shabu nga dagsen iti estimate nga 10 grams. Sigon ti panagimbestigar ti kapulisan ti ili ti Cabugao ket involved dagitoy dagiti nagduduma a panag-hold up ken panagtatakaw iti bisinidad ti probinsya ti La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte ken karaman iti Cordillera Region. When sir, base sir iti insayangkat tayong investigasyon ket dagito ket involved ba iti series of robbery incident. Malaksid di jay bawang day dapay iti suspect o perpetrator na datay maysa nga panagtakawan metlang ijay pagudpud. Mabalin tayo may bagan sir nga hanla nga Region 1 dagitoy ket taga Cordillera da. So nalabit nga aramid da jay Cordillera metlang daytoy nga bumabada ditoy Region 1. Sigon pay ti pulisya ket agsusukot a kaso ti maipila karitoy a suspetsa ken nagpalagip ti kapulisan iti publiko nga agtultuloy kuma iti napintas a koordinasyon da iti nailya na pulisya tapno ti kasakit a dadupay dagiti matiliw nga agar-aramid ti krimen iti pagilian a Pilipinas. Tata sir, may madama nga may aramid iti criminal complaint tapno may pila kanya di piskalya sir. One sir, umuna kahit kung agyaman iti komunidad iti panakitinulong da kasi kunaktatay babayan iti dayto yung programang kasimbayanan kata limagan ono imbulos ti tattao ti ono ti komunidad iti suportado iti kapulisan. Ket sapay kumatag tultuloy latta dayta nga suportayo ta kastay mantrami nga kaligtasan ninyo sagot namin tulong-tulong tayo. Sir, lastly, kumusta iti Cabugao, Ilocos Sur? Tika iling nga Cabugao ket generally peaceful ta dayto nga insidente ket may considered lang isolated incident ta ditoy dalaeng nga natiliwa po.